Chini Jagannathpur VC Development Committee. Tini Sikaribari Village Committee ni bisingo oro 10 ta para tongo. O 10 ta para ni bisingo pasta para no tini khutung bakjak kha oro. Kok wngkha oro Sikaribari o bishesh babe tabuk kwrwi borok keu hugo kam tango, baksa ba kamla khaio. Aboni bagwi oro decide khlai laikha, o Sikaribari ni village committee ni jara monitoring committee rokni je borokni decide mote chwng oro puila chengkha, pasta para no tini bakha, bad baki jotono borokni para o kami kami o thangwi o members rok khutung baknai. Hingkhe oro chwng sanani muchungo eto bosor kunu TTADC hapango aswk kolok 72 bosor, 75 bosor Bharat sadin poreo chwng je compare khai kangkai, bishesh babe tabuk 2021 je ADC hapang phaimani pore besirbak o khutung bitoronni bisingtwi nukjakkha, agini sorkar bai tulana rikangkai takhlaini 2021 ni je ADC sorkar abo birat kam kaham no khlaikha hinwi jonogon rok bo khusi tini, karon tamni bagwi kunu somoyo kaisa VC o village committee o 300 ta, 320 ta khutung poribar no rijakya, abo oro prai 360 poribar o Sikribari village committee bisingo jonogon rok mankha, aboni bagwi belai khe tongthokjakkha tini oro, chwng chengkha tini, pasta para no khutung bakha, bad baki para tai pasta para no village committee ni monitoring chairman member borok baknai. Hingke bwrwi rokno khutung bakjakmani abo naharmung tamo? Bwrwi rokni khutung bakjakmani naharmung no abo chini main wngkha ADC hapang uansukmani tamo chini identity, chini sinimung, chini kanmung, chini chamung abono taisa phirogwi nanani. Chwng 75 bosoro twrwk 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 je Tiprasarokni chamung kanmungno twrwk twrwk kwmai tongmanino haino hai uddar khainani bagwi ADC sorkar uansukjak je khutung rimani abono nije tagwi chini rignai yakni agibo taklaio, tabukbo taklaio, abono risa rignai abono teisa chini identity sinijaknani bagwi uansugwino abo bwrwirokno khutung bagwi rio. O bo thaio bakjak kha tini? Omo chwng tini bakmani wngkha Sikribari Village Committee office o.